Nyob zoo yom, uas hnub no muaj kab mob tsis tau kev mus khwv nyiaj tej, ces hnub no kuv yuav mus ua liaj na. Kuv yeej muaj ib nyuag koog liaj thiab ces yeej muab xauj rau kwv tij neej tsa sawv daws ua xwb, tab sis mas xyoo no rov qab muaj kab mob ces xyoo no rov mus ua ib xyoos dua. Rov qab mus ua ib xyoos dua tsam tsis tau mov noj ces tsis ho mus khwv tsis tau nyiaj thiab ces yus cov niam txiv tub tuag tshaib. Nyob zoo kwv tij sawv daws, hnub no peb sib coj mus saib liaj na. Kuv tu khoom tag rau saum lub niag khaub tsheb no lawm, yuav mus ua tsev liaj thiab yuav mus ua yub nplej thiab ho yuav mus kho kwj hoob tej. Khoom ces muab lob tag li no rau saum no, mus ces thawj ib ob hmo tsis tau ua laib tsev ces ntshe yuav mus, lub niag tsev tsheb no yeej ua lawm tab sis mas cov niag ncej tsis khov ces ntshe yuav mus muab rhuav pov tseg dua. Ces ntshe mus pw hauv lub niag tsheb no xwb lauj, thawj ib ob hmo ntawd tsis muaj tsev nyob ces mus pw hauv no xwb es peb sib coj mus saib liaj mus ua noj ua haus vim tias luag tej luag muaj tswv yim ces luag mus khwv hauv kiab hauv khw noj. Yus ces niaj hnub mus muab lub nrab qaum tiv tshav lub xub ntiag tiv av xwb lauj. Khwv khwv ib xyoos laus tag, yus niam saib yus tej me tes me taw, ib xyoos txawv lawm hlo, ib xyoos txawv lawm hlo, cas zoo nkaus yus los ua neej nyuam qhuav tau ob peb nyuag hnub no xwb mas cas muab suav los twb tau 20 tawm lub xyoo no thiab. Tub twb luaj no tag lawm, tus no yog kuv tus tub ntxawg kiag twb muaj 18 xyoo nkaus, muaj 17 xyoo ntau. Kho kho siab cas nim no lawv hais kwv txhiaj hauv xov tooj cua tuaj cas kho siab tshav ntuj nrig. Tab tom khiav tsheb li no mas yog muaj tej tug niag qub hluas nkauj nyob yus ib sab mas ntshe yus tsav tsheb nquag plias xwb lawm. No tej zaj kwv txhiaj ntawd nim hais tias lub caij lub nyoog muab teem tseg mus yuav rov tuaj no yus pam yus npaj tsis laib nyiaj yus cia tsis tuaj xwb nco lawv tshaj li thiab. No tej niag kwv txhiaj no ces nco txog yus tej niag qub kiav roj puag thaum ub. Lub ncauj ke no yog tab tom yuav pais Moos Kham na, yuav pais Noom Hej na. Ua ke no tab tom mus txog rau pog tom Liab Xav ces nqis lawm nram thaj pawg. Suam roob puag tim no yog puag tim roob Phu Xam na. tau tej niag kev no mas rov qab nco txog yus tej niag qub hluas nkauj puag thaum ub, yus caij tsheb cav yus muab nws thauj thauj ua si. Cas ib sij huam xwb laus tag es caij nyoog niam tij tsis tau rov qab, es muaj tub muaj ntxhais loj tag li. Kuv tus tub hlob ces twb muaj 24 xyoos, twb tsis tau yuav nyab. Yog kwv tij neej tsa tej hluas nkauj yog leej twg tsis tau muaj tug no, npaj siab tej tug yuav los ua ib tug los ua kuv nyab nawb. No ces txog nram nras liaj, txog nram nras liaj ces kev tsheb tuaj puag tim qhov av liab liab puag tim no, tiam sis mas kuv lub liaj nyob hla lawv lub no sab tid ces muab tsheb plom hauv lawv cov nram liaj no tuaj mus. Pais zuj zus zuj zus rau puag tom liaj lawm. Txoj kev khwv noj khwv haus mas khwv nyuaj dhau kwv tij sawv daws. Xyov yuav li cas txog thaum twg yus thiaj li tsis khwv thiaj li tsis nyuaj siab xwb. Yus khwv khwv ces ib xyoo laus tag ib xyoo laus zuj zus, yus saib yus tej me tes me taw ces yus twb tsis tau luag rau, yus nco mas zoo nkaus li tib pliag zoj xwb tab sis cas tseem siv. Yuav poj niam los tau 20 tawm lub xyoo, kuv twb yuav kuv poj niam tau 27 xyoo lauj. Tsim nyog laus thiab tab sis cas yus muab lub sij hawm saib zoo nkaus tib pliag zoj xwb tiag. Kev phem heev lam plos mus xwb. Sawv daws saib na, peb tsav tsheb khiav mus hauv nram liaj na, haib tiag tiag li na. Mus txog liaj lawm mus. Xyoo no nim yog ib xyoo phem phem mob, muaj muaj kab mob tsis tau kev mus khwv nyiaj li. Mas sawv daws sib tw mus ua liaj ua teb xwb. Puag tim cov hav xyoob tim no, cov tsheb nim khiav tav toj tav zas li no rau puag tom tej no li lawm os lawm. Tej lub khaub tsheb phem no ces yog nkaus li thaum ub yus niam thiab yus txiv lawv muaj ib ob tug nees nyob hauv tsev thauj nplej thauj pob kws ntag. Txog qhov ntawm no ces muaj ib tug kwj deg nyob rau tom ntej zog ntawm tsob ntoo no ncaj ncaj lub tsheb no mus, ces peb muab cov khoom thau nqis qhov no na, muab khoom thau nqis qhov no. Nplog twb tuaj nrau Nplog zes liaj tshiab no lawm thiab yom, ces yuav muab cov qhov khoom kwv no mus rau tim, muab cov niag ntoo kwv mus rau tim uas tus ntoo dub dub me me aiv tim no. Ces yuav ua lub tsev liaj kiag rau ntawm tsob qaum xyoob uas kuv muab fiav mus pom ib pliag me aiv ntawd. Ces lawv xa ntoo tuaj nram txoj ncauj ke nram no tuaj, yog tuaj tso qhov no. Hnub no lawv xa ntoo tuaj tso qhov no. Cov niag zes liaj no mas ntxim nkeem dhau thiab ntuj, ua noj ua haus nyuaj kawg nkaus li. Saib na, lub niag tsev liaj piam tag zoo no. Tsev no ces txhos cov ncej lawm dig xwb ces lub niag txaj piam tag zoo no tsis zoo pw lawm. Ces peb cov niam txiv tub thiaj li tuaj muab lub niag no rhuav dua, ho yuav ib co ncej khov thauj xiam khuam tuaj, thauj puag pem tsev tuaj ces tuaj muab rhuav pov tseg. Ib tsam ces yus cov niag laus mas pw mas pw twj ywm xwb tab tsam ho muaj tej hluas nkauj tej tuaj nrog tej tub pw ces tsis khov. Tag kis no mus yuav tau ob peb tug ntses quav iab los tab tom ua ntses noj, tshais yuav ua tsev liaj na. Lub lauj kaub no yog ntim ib co ntses quav iab rau hauv ho tuaj ua liaj ces nqa lub niag qhov cub zoo li no. Koj nqa lub no koj thiaj tsis laib rauv taws thiaj tsis sab yus. Yog koj tseem pheej yuav npaj rauv taws tej ces ntev ntev thiab tsis muaj taws teb chaws no ces txom txom nyem taws li tsis muaj taws ces koj nqa lub no xwb thiaj yooj yim yus. No yog kuv tus tub yau kiag, tus no twb muaj 17 xyoo ntau lawm, kawm ntawv mos 7 tas xyoo no, lwm xyoo xyov tseem mus kawm dab tsi. Ces sib coj los peb ua zaub ua mov noj kwv tij sawv daws. Nyob tej no, nyob ntawm tshav puam ces ua zaub ua mov noj hauv av xwb mas ntxim nkees kawg. Ua zaub mov siav na, los peb noj mov na, ntses quav iab thiab ib qho nyuag zaub tsaws zaub nyoj thiab. Tom no tseem ho ua ib nyuag qhov zaub ntxiv, kuv mas kuv pheej muaj ntsis nyiam noj yau ntau yam zaub ces yog yus tus niam tsev paub paub yus lub siab xwb. Yog lawv tsis paub yus lub siab ces lawv lam tau lam ua ib nyuag yam ib nyuag yam yus noj xwb ces zoo nkaus noj mov tsis tsau li. Los peb noj mov, kuv cov phooj cov ywg, los peb noj mov no noj ntses ua si os. Nag hmo peb cov niam txiv tub pw hauv lub tsheb no xwb, ua tsis tau laib tsev, ces lam pw hauv no xwb. Tsam no tab tom txiav ntoo tas zog ua tsev tws tsev tas zog. Ntxim nkees thiab thiab, twb yog muaj tsob niag xyoob no thaiv, yog tsis muaj xyoob thaiv thiab mas tshav kub heev. Muaj tsob niag xyoob no thaiv thiaj li kheev zog. Lam ua lub niag dog dig lam nyob, lwm xyoo yog tsis muaj kab mob lawm no ces muab xauj rov qab muab xauj rau neeg ua, es lawv mam kho tau. Ho yog hais tias muaj kab mob yus rov tuaj ua ces seb puas zoo nyob, yog tsis zoo ces mam li ua dua lub tshiab. Ho tseem zoo ces lam nyob, xyoo no txhom ncej khov lawm tej zaum nyaj yuav kheev zog. Ntuj, cas peb lub neej Hmoob nim khwv khwv tag npaum li no. Luag tej muaj hlwb ces luag mus khwv noj haus khiab haus khwv, ho yus ces niaj hnub tuaj muab lub nrab qaum tiv tshav lub xub ntiag tim av xwb. Vim yog yus tsis muaj tej laus coj yus ua noj ua haus, tsis muaj niam muaj txiv ntxov ntxov los ces yus los phoom yus lub neej xwb ces thiaj li tseem pheej khwv tag npaum no. Luag tej muaj niam muaj txiv ces tej niam tej txiv muab lawv coj mus hla ib kauj ruam lawm ces lawv yeej ho tau zoo zog lawm. Yus muab xav no mas tu siab kawg. Tej niag qub hluas nkauj yog thaum ub yog lawv yuav yus ces ntshe yus lub niag neej khwv khwv li no luag twb nrog yus nyob tsis tau. Zoo qhov luag tsis yuav yus luag mus muaj luag lub neej xyov luag zoo dua yus los xyov luag ib yam yus xwb. Txoj niag kev khwv no mas twb twg lub neej poob qab zog ces tus ntawd yeej khwv zog. Ho yog yus lub neej tej laus yeej ho ib nyuag txawj txhawb zog ces yus yeej ho kheev zog thiab. Thaum ub es tej laus pheej hais tias mus nyob nram nroog es mus yuav ua liaj nram nroog es nim muaj muaj dab es mus los ces mob plab diam hau xwb. Qhov tiag mas niag nyob pem toj siab ces niaj hnub haus dej nyoos tom kwj ha ces mus nram nroog ces mus haus lawv tej niag dej qhov tshij tej, haus tej niag dej nyoos tej ces mob plab ces qhuas yog raug dab, sov xwb los qhuas yog muaj mob tej lawm. Zoo siab kwv tij neej tsa, kuv coj peb los saib li no los sib ntsib li no, nyob zoo sawv daws, ua tsaug nawb.